sebaik-baik penghuni bumi sesudah Nabi mereka. A'imatuddin. Dan Allah jadikan mereka ansar, pembela agama Allah. Biografi ulama ahlu sunnah. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Abu Bakar As-Siddiq. Beliau adalah khalifah sepeninggal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nama beliau adalah Abdullah bin Abi Quhafah, ayah dari Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin. Dilahirkan 3 tahun setelah kelahiran Rasulullah. Beliau salah seorang dari kabilah Quraisy yang paling mengetahui tentang nasab Quraisy dan seorang pedagang yang juga tersohor dengan kekayaannya. Beliau seorang berkulit putih, bertubuh kurus, dan berperawakan sedang. Beliau adalah orang yang pertama kali beriman kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dari kalangan laki-laki yang merdeka berdasarkan pendapat yang paling kuat. Kemudian beliau mulai mendakwahkan agama Allah Azza wa Jalla kepada masyarakatnya. Masuklah beberapa orang Quraisy ke dalam agama Islam melalui perantara dakwahnya. Di antara mereka, Utsman bin Affan, Zubair bin Al-Awam, Abdurrahman bin Auf, dan Arqam bin Abil Arqam. Beliau adalah seorang yang tidak pernah sujud kepada patung, tidak pernah sedikit pun minum khamar, baik di masa jahiliyah maupun setelah beliau memeluk Islam. Beliau menginfakkan sebagian besar hartanya untuk membeli budak-budak yang masuk ke dalam agama Islam, kemudian dimerdekakannya untuk melaksanakan ibadah kepada Allah semata. Beliau memerdekakan Bilal bin Rabah dan tidak sedikit para budak yang dimerdekakannya dari kalangan kaum muslimin dan muslimat. Pujian Rasulullah terhadap Abu Bakar. Rasulullah bersabda tentang beliau, "Wahai manusia, sesungguhnya Allah telah mengutusku kepada kalian." Lalu kalian berkata, "Engkau dusta." Dan berkata Abu Bakar, "Engkau benar." Dan Abu Bakar telah membelaku dengan jiwa dan hartanya. Maka, apakah kalian akan membiarkanku dan sahabatku ini? Hadis riwayat Bukhari. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya tentang siapa yang paling dicintainya dari kalangan laki-laki. Maka beliau bersabda, Abu Bakar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memilih beliau untuk menjadi teman perjalanannya ketika beliau hijrah ke Madinah. Maka berlinanglah air mata Abu Bakar karena kegembiraannya. Lalu selama perjalanan menuju Madinah, beliau terkadang berjalan di depan Nabi, dan di saat yang lain beliau berjalan di belakangnya dalam rangka menjaga Nabi dengan seluruh jiwa raganya dari keburukan orang-orang yang mencoba mencelakai beliau. Pada saat Abu Bakar berada di dalam gua, beliau sangat khawatir kepada keselamatan Nabi. Apabila orang-orang Quraisy melihat beliau, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menenangkannya dengan sabda beliau, "Wahai Abu Bakar, bagaimana pendapatmu dengan keadaan 2 orang, sedangkan yang ketiganya adalah Allah?" Beliau, semoga Allah meridhoinya, adalah manusia yang paling dekat dengan hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan yang paling mulia kedudukannya di sisi Rasulullah, sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata tentang beliau, "Sesungguhnya orang yang paling amanah dalam persahabatannya dan hartanya adalah Abu Bakar. Sekiranya aku diizinkan untuk mengambil seorang kekasih selain Robku, niscaya akan aku jadikan Abu Bakar sebagai kekasihku. Akan tetapi, yang diperbolehkan adalah
persaudaraan di dalam Islam dan kasih sayang di atasnya. Jangan ada lagi pintu-pintu kecil yang mengarah ke masjid, melainkan harus ditutup, kecuali pintu Abu Bakar saja. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kejujuran Abu Bakar As-Siddiq disaksikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sabda beliau ketika Rasulullah naik ke Gunung Uhud bersama Abu Bakar, Umar bin Khattab, dan Utsman bin Affan. Kemudian gunung itu pun bergetar. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Tenanglah Uhud, sesungguhnya di atasmu ada seorang nabi, seorang siddiq, dan 2 orang syahid." Ini merupakan rekomendasi keutamaan Abu Bakar dan 2 sahabat lainnya, yaitu Umar dan Utsman radhiyallahu anhum ajmain. Suatu saat beliau pernah memakan sebuah makanan. Kemudian diberitakan bahwa makanan tersebut didapat dari cara yang tidak halal. Lalu beliau langsung memuntahkan kembali semua yang telah dimakannya dan berkata, "Demi Allah, sekiranya makanan tersebut tidak dapat keluar kecuali dengan keluarnya ruhku menyebabkan kematianku, niscaya akan aku keluarkan dari perutku, karena aku mendengar Rasulullah bersabda, setiap daging yang tumbuh dari harta yang haram, maka api neraka lebih layak untuknya." Ketika datang berita kepada beliau tentang wafatnya Nabi, maka Abu Bakar segera mendatangi jasad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau menciumnya, lalu berkata, "Ayah dan ibuku, sebagai tebusan wahai Rasulullah, kebaikan senantiasa menyertaimu, baik ketika engkau hidup dan ketika engkau telah wafat." Lalu beliau keluar ke hadapan manusia dan berkata, "Siapa yang menyembah Muhammad, sesungguhnya Muhammad telah wafat. Dan siapa yang menyembah Allah, sesungguhnya Allah maha hidup dan tidak akan pernah mati." Sepeninggal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau dibaiat sebagai khalifah di Thaqifah Bani Sa'idah. Kekhilafahan beliau berlangsung selama kurun waktu 2 tahun lebih, di mana pada masa pemerintahannya, beliau telah mempersiapkan pasukan besar untuk memerangi orang-orang murtad atau yang keluar dari Islam sepeninggal Rasulullah. Di masa pemerintahannya juga, beliau yang pertama kali mengumpulkan Al-Quran. Manakala telah dekat waktu wafatnya, beliau berkata, "Lihatlah jumlah hartaku seluruhnya, dan perhatikan apa yang bertambah dari hartaku tersebut sejak aku menjabat sebagai pemimpin kalian. Maka, ambillah dan berikan harta tersebut untuk pemimpin setelahku." Pujian sahabat kepada Abu Bakar. Tatkala Umar mengetahui apa yang dilakukan Abu Bakar, beliau pun menangis hingga air matanya menetes di tanah. Lalu beliau berkata, "Semoga Allah merahmati Abu Bakar. Sungguh, dia telah membuat orang yang setelahnya merasa kepayahan." Beliau katakan ini 3 kali. Ali pernah ditanya tentang kepemimpinan Abu Bakar dan pengangkatan beliau sebagai khalifah sepeninggal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka beliau menjawab, "Sesungguhnya kami memandang Abu Bakar adalah orang yang paling berhak terhadap kehilafahan. Abu Bakar adalah sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang menemaninya di gua. Beliau adalah orang kedua yang disebutkan Allah yang menemani nabinya, dan kami benar-benar mengetahui kesenioritasan beliau. Sesungguhnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah memerintahkannya untuk menjadi imam solat ketika beliau Rasulullah masih hidup." Abu Bakar berwasiat untuk dimakamkan di samping makam Rasulullah. Maka beliau pun dimakamkan di sebelah makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan diletakkan di sisi bahu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau wafat di kota Madinah setelah meninggalnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam 2 tahun 3 bulan. Pada tahun 13 Hijriah, beliau wafat pada usia 63 tahun. Dan kalimat yang terakhir diucapkan oleh As-Siddiq di dunia ini adalah firman Allah Ta'ala, "Wafatkanlah aku dalam keadaan Islam, dan gabungkanlah aku dengan orang-orang yang soleh." Quran Surat Yusuf ayat 101. Semoga Allah meridhoi As-Siddiq Abu Bakar. Biografi ulama Ahlus Sunnah.